Талун республикаса юралысь сетіс сертификат да дипломъяс ставроссияса олимпиадаясын вермысьяслы. А нӧшта торйӧн пасйис ныв-зонмӧс, кодъяслӧн артмис шедӧдны ЕГЭ-ысь 100 балл. Татшӧмыс Комиын 18 морт. Кыкӧн босьтісны медвылыс тшупӧда баллсӧ кык экзаменысь. Югыд юръяскӧд аддзысьліс Татьяна Супряткина. Ребята, я хочу пожелать нам всем, чтобы результаты нашего труда всегда были востребованы, приносили пользу и послужили трамплином для новых достижений. Потому что именно мы в будущем сможем прославить нашу родную республику и страну. Мульти 100-балльница Юлиана Игушева, кыдзи пыр, повтӧм да збой. Тадзи жӧ и муніс 11 во чӧж ЕГЭ дорӧ. Да аслас мӧвплань лоны медикӧн. Химия да биология сдайтіс 100 баллъяс вылӧ. Бать-мам да ачыс ныв шуӧны: татшӧм бур кывкӧртӧдыс пӧ абу ӧти вося удж. ЕГЭ кежлӧ, шуам, экзамен кежлӧ дасьтысян сӧмын ӧти во. Тайӧ тэ велӧдчан медводдза классяньыс. Пыр велӧдчан, зунясян, зунясян. Ме даже мукӧд дырйиыс вӧлі жаль кага, ме сылы, Юлианалы, шуа, даже, мися, шойччышт нин, шойччышт. А та пыр велӧдчӧ, велӧдчӧ, велӧдчӧ. Оз сӧмын химия да биология, кытысь босьтіс 100 балл, но и мукӧд предметсьыс. Могъяс колӧ ас водзад пуктыны. Он кӧ пукты некутшӧм мог, значит, тэ нинӧм вылӧ он и старайтчы. Сідзи олан сідз-тадз. А сідз-тадз олігӧн тэнад нинӧм оз артмы. Век колӧ мый вылӧкӧ дасьтысьны, век колӧ кутшӧмкӧ аслыд водзӧ пуктыны мог. Вот ӧні ме сдайті экзамен, сэсся водзӧ. Миян ӧні мог водзӧ велӧдчыны, миян вӧлі мог поступитны, ну, вылыс тшупӧда велӧдчанінӧ. Залын найӧ, кодлы экзаменъяс абу сӧмын кутшӧмкӧ тшупӧд венӧм. Найӧ сьӧлӧмсянь радейтӧны роч кыв, математика, химия, биология, информатика. Та вӧсна и сдайтісны предметъяс зэв бура. И талун тайӧ вӧвлӧм нин школьникъяс, странаса медбур вузъясын студентъяс. Дорогие ребят, сегодня особенный день и, конечно же, для ваших родителей, которые всегда поддерживают, верят в вас. И точно совершенно могу сказать, что родители радуются успехам своих детей больше, чем собственным. Я от всей души поздравляю вас, уважаемые мамы, папы. Благодарю, наверное, и бабушки, и дедушки. Благодарю за ежедневный родительский труд, любовь, мудрость, терпение, ответственное отношение к взращиванию своих детей. Быд во республикаса школаяс помалӧны бур баллъяс да медальясӧн. Таво 407 медалист, 273 зарни да 134 эзысь. Вы обладаете самыми важными качествами для человека. Это трудолюбие, целеустремлённость и упорство. Именно эти качества вы и продемонстрировали. Кто-то, получив высокий результат на экзамене, а кто-то, подтвердив свои знания в самом престижном соревновании среди интеллектуалов — Всероссийской олимпиаде школьников. Именно эти три качества и будут сопровождать всю жизнь вас. Не растеряйте их. Республика быд во пасйӧ енбиа том йӧзӧс. Быд 100 баллысь вештӧны 50 сюрс шайт, а Россияса олимпиадалӧн финалса призёръяслы 30 сюрс шайт. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.